Dilot bordac gorí nofarir, hítara zendilla kenza goijjé, aññí yó ehón dilor mazé same héndilla kenza gorír. Aró beca beci gór sára, bari sára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammod Zubair. Añáre añár decór, Bormar óti, añár Arkanor, añár bái bondú, ítara baf bái beggúne añáre siné bec hísabe. Aññí óilam de Mondu Doni, Sommoinna Wacca hoó de yíanor. Toi aññí Bangladec idé no, eddíkka bosón Buddhist ade, Malaysia zanta óile 2017, 25 Ogostor mazé ofisar ottisar gorí añáráre haçi mari duñrai di dibar, aññí Bangladec aiccí. Aiccí de edin dóti aññí Kutupalong Camp 1W Block C8 or mazé táki, táki aré boi no tái, añár decór mazé añár Rohingya community izzot aburu loi, janor malor guarantee loi, safe zone loi zaibolla buli añára uggwá songgothon goijjílam, Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights buli hoi. Íba ma Mister Muhib chairman accíl, Mister Rohim vice chairman accíl, aññí secretary accílam. Mister Muhib moronor baade añár community ye añáre select goijjé chairman hísabe. Hédin dóti añár daitto ziyán diye aññí híyan loi, híyan falon gorí, nizor decót zaibolla, rai loi, safety loi aré zaibolla aññí ehóno kucíc gorát así. Aijja ekkán beci perecanor hóbor, kiyén hoilé 12ta 51 minit Bormar Sendosing. Hétunor mazé zibá busal giyé, íbar mazé Bormar sóuwan zaga báñgi suri dóngco ói giyói. Bormat asé de hín, Mok asé, Borma asé, Ceng asé, Keceng asé, Mo asé, Rekain asé, kúle beggún añárar Iku Mongnamma, añárar bái boin ain. Toi aññí hétolla hítara mojjid yían, aññí ehón dilot bordac gorí nofarir, hítara zendilla kenza goijjé, aññí yó ehón dilor mazé same héndilla kenza gorír. Aró beca beci gór sára, bari sára ói giyói, kessú injury ói giyói goi, hás gorí héndilla dórmor gór ól, hás gorí Pungri Cong, héndilla Cás, toi héndilla Hindur mondir, héndilla Musolmanor mosjid, modorsa, beca beci báñgi giyé goi. Yíanolla buli aññí beca beci añáttu tarálla furani zorani dilor mazé en kisim aigiyói, zendilla tará héçe ehón feeling gorér, héndilla aññí yó héçe feeling gorír. Ar tarálla aññí zeddúr fari héddúr dua yó gorír. Ar ehón aññí yíantu tiyai fura duniyar world community re request goijjum de hondilla, ó duniyar world community, tuáñttu zendilla solidarity asé, héddúr loiyaré Bormar mazé ze zagagín busale dóngco goijjé, hínor mazé hás gorí UN de, UNHCR, NGO, INGO, tuáñra beggúne zaiyaré zar zar bote te te humanitarian aid zendilla gorí diya foré, taráre zoldi gorí do, asé de maincór jannánoré zoldittú zoldi rescue goró. Aró ekkán añár decór oinno oinno self defense, hás gorí PDF asé, hénne military junta asé, taráre ekkán request goijjum. Ehón Seiku Muku Kala, yíanor mazé zettót busale mari dóngco ói giyói, meherbani gorí zar zar activity, maramari, dóradóri, please stop. Hámaká tuáñra ar e dóradóri maramari no goríbolla buli aññí tuáñrare request gorír. Age ze dase Borma báñgi giyé goi, ze bridge ól báñgi giyé goi, building ól báñgi giyé goi, híinore repair gorí baade situation zodi bála ó, abbar tuáñra fisóttu zar zar hókolla te te fight ot laimmo. Ehón onora meherbani gorí fight ore ehón bon gorí do. Beggúne ki gorón hoilé duniyai loi mili, duniyaittú tar bade tarár attention ore fagorái ano, tarár solidarity re só, sóiyaré ze ze part ot gorá foré, ítará loi collaborate goríyaré zoldi hínore abbar ki goró, repair goró, ze manúic mori zargói, hínore zoldi rescue goró, basai lo, tará háibar loibar bondobosto gorí do. Aññí onoráre e kempor bútottu tákiyaré, kempor bacáttu tákiyaré, fura world ore aññí e hotán message didde, acá gorí tuáñra zoldittú zoldi tuáñra attention ore e Bormar uzu diyaré, Bormar mazé ehón kudurotor zulum háiye de, hínore zoldittú zoldi zeto kisimor support diya foré, support diyaré, taráre tuáñra sáasita goríba buli.